Swastiastu, sané mangkin titiang jagi berangkat. Ayo, Dék. Ijo melék beli. Om Swastiastu, semeton Dadak Wong TV. Sané mangkin titiang jagi ngaturang ayah calonarang ring Banjar Malet Gedé. Kasarengin semeton ten uning sapasira malih, Bos. Adé. Wajan. Up. Sané mangkin tiang berada di Puskesmas Susut. Ngantiang muatan. Om Swastiastu, Pak. Swastiastu, tiang berada di Puskesmas niki. Bapak masuk di Dadak Wong TV, Pak. Dini gén jang kana. Dini gén jang. Bapak sehat, Pak? Sehat. Berapa lama Bapak menunggu, Pak? Sekitar 30 menitan. Ya, kan biasa, mara meseh ngaku pamajalan kan. Anu niku, dayo. Artinya tiang dikira niku pasien sama, ternyata tiang ngingsanan motor di sana, ya. Ah, Pak Dék, hari ini perjalanan kita ke mana, Pak Dék? Kita mau meluncur ke Malet Gedé. Malet Gedé. Ini tempatnya di Puri sira nika? Jero Mangku Dalem. Jero Mangku Dalem, ya. Acara napi, Pak Dék? Acara sana itu modalin katanya. Iya. Tapi untuk konten ini disponsori oleh Tisu Paseo. Saya juga beli, tak kirain aja gemuk. Aduh. Habis sudah dipakai nari, bisa dipakai ngelap panaknya nanti gitu. Bagaimana, sehat, Pak Dék? Sehat. Ya. Ya, nanti apa ini rencananya ini? Apanya itu? Apa dan Oke, semeton. Sampai ketemu di Malet Gedé di acara Calonarang Ria. Pak, driki, Pak, nggih. Nggih, nggih, Pak. Kéngkén, kéngkén nika, Pak? Pintuné, Bu. Pak Pragina nggih. Ai. Nah, sih, Bu, iya ngunci itu. Niki, Bu, suksma. Kita nonton Ibu kebuk. Mriki nak. Nggih, nggih, sareng jadi ami, pang mandi muka mi. Nggih, nggih. Suksma, suksma. Mriki nonton, nonton. Sing apa, Pak? Nggih, swastiastu, tiang sudah mau sampai lokasi bersama Dik. Wis. Peteng ibut. Swastiastu. Kosong nggih? Dados. Nggih. Sugra, sugra, pamanget sugra. Sugra. Wakéh, wakéh. Wah, nyehin sandalé matukar, kan. Masa sandal kelumer. Nggih, nggih, nggih. Datang kita mau kecos nih kayak gini. Cos ini, Bos. Iku pegawainé mau misi nu jegég. Omong. Kéné ada. Apa? Ini dari kéné dari apa? Tuh betul nih jalan sebenarnya. Kéné nih. Tata. Rebutan. Aduh, darah sudah bilang. Ay, waduh, ya, parah. Giring-giring mau kawasan. Udah aja, aduh. Kan sakti mantra ancangan. Apa ya, bareng? Sangkan aduh. Ngadakang. Iya. Béh, Déwa Ratu Agung. Kurasa liang suka paripurna paidepane dewek lamun nang jani cek. Napi mahaweneng asapunika? Duh, titiang saking Kembang Merta ngayah mriki. Kéwala liang tanpa wali duka. Napi mau? Jag pesu mulian. Napi mahaweneng asapunika? Wénten raris titiang riki nyat pada mamarekan. Boya wantah tios riki ring jagat Kediri Raja. Ngiring minakadi sapamargan dané sugra tabik pakulun titiang. Mangdané nénten keni socot upadrawa. Ida mapuspada Kriana Patih Madri. Om Swastiastu. Ah. Adi kiak. Oreno engal-engal. Tut, kartana rain beli adi. Perintah dané jero mangku, singkat-singkat gén tuné, Tut. Mén suud penasar langsung pandung, boya mau pakaian rangda nini. Oh iya. Cek, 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 cek. Hah? Sing singkat, cek singkat, sing lonong lah. Pakai. Wéh. Hah? Duké ci wéh. Sing pengengelang apa? Eh, bungut ci jang jumah. Sing arti orang kon singkat. Cicing nyelonong. Adi cang nak perintah jero mangku kéto. Dah, apa perintah? Artinya kan beli orang pang singkat. Oh. Yang cang gending to kan, beli kan nawang gendingan cangé. Kéngkén? Melempar. Wah, melempar. Ndén cang mau gending sih, cang mau kelu. Aduh, geli, cang geli. Hah? Geli ningeh munyin ci deh. Sing igang di sini. Misi. Nah, ajain kok. Nah, ajain, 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 ajain. Ih? Ajain, Pok. Igal. Gumi seni di Malet Besar nih. Di Malet Besar. Nah, nah, main alih. Eh, Malet Gedé. Malet Gedé. Ada pantun, Dik. Apa? Meli toge celepuk, toge celepuk makan kedongdong. Artinya? Malet Gedé paling oke, tepuk tangan dong. Oh, kadang dia celepuk ngamat toge, kadang dia Sira tetepuk tangan. Udah Betara ngadeg tunas cang titiang pang pusul jit nih. Cang bo bingung. Oh, cang bingung. Jadi beli bingung, cang bingung ang bin. Adi kéto. Hah? Adi kéto. Manukone ngalengga. Do nak iki, do jek. Cing. Jek ngendah-ngendah. Cang beli amun moreno nyingkat-nyingkat jek buyar. Anak jek bingung otak. Bingung. Padahal gending ada nang kroplah nawang cang. Kudo. Kroplah. Wih, wayah. Untuk di kan nawang. Engkén? Gending gede ulik tuh. Engkén? Anu judulnya Raka Sidan. Penyanyi tuh. Oh, patuh tuh. Bungut ci gending dek ulik Raka Sidan. Nyat cang jak nak mamasker. Oke. Ibi ketemuan cang. Wih, podéné bah kéno. Nganggo masker. Mara buka maskerné gigi sing misi. Makanya tuh masker adalah alat untuk mempercantik diri. Tadi gitu bisa. Hah? Contoh. Contoh. Kurenan cangé bodo. Bodo. Giginé onyos. Bodo. Mamasker. Bok riri bondéng. Giginé onyos. Gingsul gigin kurenan cangé tuh. Jongos gitu. Gingsul. Oh, ging. Nah, kalau di depan gingsul nih. Gingsul apa gitu cara sih di depan? Aduh, boy. Gingsul artinya. Begitu. Nah, nah, jangan gitu. Nah, nah, nah. Dori ci. Yén di malu sing ngatuang dah. Ci mula cang manduén, ci modo, ci. Sing masuk tanah ya. Cang bok itu malu tuh lagi ci. Lah, kalau masuk tanah, tapi nginjekin apa adané terpal, Bu. Sing masuk tanah nyaking metakon aké. Apa tuh nyaking ci? Terpal. Sing takon sing ada. Perhatian, nak. Sing demen sombong. Sing demen sombong, yén tiang jak igel apa sing tawang? Sing demen sombong igel apa sing tawang? Takoné igel apa sing tawang? Igel apa ci? Igel apa sing tawang? Igel apa ci bisa? Igel apa sing tawang takoné? Igel apa ci? Igel apa sing tawang? Nih, takon. Igel apa ci bisa? Igel apa bisa? Eh, ada telengor. Pusing banget Jero Mangku Dalang, ngalih pragina sakit-sakitan kok gini. Wéh, sakit-sakitan pidan cang man sakit nih jani seger lah. Oh, pidan sakit sih. Oh, ci sing nawang. Eh, ci sing nawang. Dulu, dulu saya menderita kencing batu. Setelah saya berobat di klinik Dongkang. Wah, klinik Dongkang. Nah, klinik Dongkang, kencing batu saya hilang. Saya bisa kencing semén, kencing genteng, kencing bedaku. Jadi saya bisa membangun rumah. Terima kasih klinik Dongkang. Makanya beli harus kencing dulu. Nah, aku. Dut, dut, dut. Cang beli. Ci kéto di pesané. Dut, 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 dut. Cang, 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 cang beli. Oh, itu nak galang aja ini. Dut, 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 dut. Cang, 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 cang. Beli. Dut. Beli. Dut. Beli. Dut. Beli. Pusing sing ngutang ci. Dut, kar calo rain beli adi. Beli. Untuk belentia. Adi misi kéto di. Men. Cang beli. Oh, tuh cang beli. Dut, kar calo rain beli adi. Cang beli. Oh, aja doh, aja doh. Sumping beli. Kéngké doh. Tunan sing godoh bangga ke jero mangku. Oh, aja doh. Hah? Jawabannya duran doh. Oh, ngajain nak adeng-adeng. Dut, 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 dut. Beli, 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 beli. Cang beli. Adi misi tangguh kéto bungut ci ni. Men mesaut ada. Waja doh, waja doh. Durang doh beli. Waja Sumawa, waja Sumawa. Kemudian Sumbawa. Aja Sumawa, jawabannya Duran Sumawa. Waja Sumawa, aja Sumawa. Duran Sumbawa. Waja kulen, aja kulen. Yéh makan, yéh makan. Kéngkén lu. Men lenang aku. Aduh, orang isinin duran. Oh. Ci lemu lengah, ci. Nah, melang aku aja. Oh, aja. Celengor, celengor. Jangan berpikir bisa tendas beliné karena kain sampi. Ayo, siapa bisa menangkap celengor, saya upahi. Ayo, ayo. Sing bon tendas beliné kalau bon kain sampi. Ci, udah dua gue. Ini kalau kain sampi hujanan tuh cek-cekan orang ini jadi ayo bini. Oh. Nyak mai bin tampol. Nyak melintar ngalu dot pengigal sing. I anini dibaca ini, aka uku dibaca aku, B A B I dibaca babi. Kalau digabungin, aku ini babi. Cang sing orang. Adi agak brengsek geding ci tu. Jero mangku ngalih, pokoknya mangku lanang, mangku istri, mangku apa kan dino. Oh, sing. Menurut ini don masuk artinya luar biasa. Luar biasa. Alio ring pengénggal, dunia mara ke dini énggal-énggal. Wis, aduh. Wih, luar biasa. Cang ngon, bopino ngayah dini, oh. Ngon, cang. Kéngkén. Jero mangku bek nahang nih. Dong sing kena buat cingingatan ya. Raos gelah to, Jil. Mangku cai ngawag. Men nyén né. Aduh, cipat. Men sing tawang sing takon. Jil. Ayo, titiang. Gelah, ané nyéngcéng jagat tadi nih. Wong cai nawang. Oh, gelah ané maling céngcéng, éndah. Ah. Maling céngcéng, maling céngcéng. Setut bungut nih. Nang melang ngeraos, cek. Gelah, tabang wijang dini, ané nyelem putih yang panjak, eh. Oh, tukang fotokopi. Ah. Sing melang alus-alusang mawicara. Ah. Ramadan hidup di Bali. Ayo. Apa buin jani hari Kamis? Mabasa Bali. Mabasa Bali, pakaian adat. Cang bingung, cang. Kéngkén. Ngelah pakaian adat to besik. Begitu. Mani hari Kamis. Oh. Cang lakar ngarit pakaian adat mani. Tuh, bo nyemak kamen, kamen nak. Eh, itu nak ngurtun. Saput apa adané tu? Saput nak. Saput nak. Oh, Jil. Adi tiang. Kang onta ciri tu. Né tiang orang hari Kamis benjang tiang lagi jagi ngarit mapakaian adat. Sampi napi makepris gitu. Sira niki, sira. Ayo, sira niki. Sira niki, sira. Benci, sing kena benci. Yén kena antuk titiang, dan titiang malih sangsaya tu. Yé, gelah Kriana Patih Madri. Nah. Enak-enak ling dini. Dané Patih Krianya. Dané Patih Kriya. Kriana Patih Madri. Kriana Patih Madri. Sing bang ale pragina gini-gini. Yén sing aja sih sing. Wijil tatané, wijil tatané. Asli di Gianyar nih tuh. Asli. Ah, totet keten, totet keten. Oh, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan. Sembil. Nggih tu punapi sepatutnya untuk di tiang tu. Siaga cai naé. Risa pawijil gelah, pamawibawa. Dadi Kriana Patih mau tamu diri. Napi sepatutnya di tiang? Tepak pajeneng naé. Ané ada di Karang Kepatihan. Kul-kule to, Bli. Tag tag agung. Ah, saja. Nggih, durus. Tag tag agung ngemang munyi. Suaranyané manis mulus. Bang. Pok. Pukul apa, Bang? Pok. Men bang. Tumpel. Bang. Pok. Tumpel. Bang. Pok. Tumpel. Tuh kul-kul buang dan ngawé rena sang mirengang panjak sami sampun mebek ring banci. Nggih, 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 durus, Gusti Patih. Daging durus, durus. Iya, sika mahurahang. Nggih, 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 nggih. Lampak sidot luwak nguni agenti awang. Duh, Déwa Ratu, Bli. Déwa Ratu. Sapa medal dané? Apa, pangejak sarwa iku matak kumipit. Wih, pok bébék, pok keber, nggih durus. Oh, Jil, ya, ya, Ratu. Sampun ya semicil sira. Yang ibu tongos tuh. Sri Mahapatya. Angrangsa kepasan luwung. Engkén maksud Ratu nih. Maksud gelahé. Dos sandalé keles lu. Jeg masandal, masan gesit-gesit. Masan gesit, mesti masandal, mesti nyemet ya. Anu masker klés lu pang tawang atuh ganteng. Nah, nah, ada barong, ada aéng, aéng, aéng. Bani, bani, masih besing. Gedeg. Tuh, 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 tuh. Abang gelis niki. Aduh. Baik kali. Nggih. Tuh, Jil. Woi, dia. Sedangan lah. Orang ring napi palungan pelungguh ratu. Nah, ané aluh-aluh, nah, yén titiang ring Malaysia kadi sira gitu kan aluh titiang nyautin. Aluh. Pang aluh. Hah? Pang aluh. Terus. Terus kita yang jadi ini. Iya, iya. Kekancangan perjalanan tanah. Nah, tutup, tutup, Li. Ya. Oh, tadi serem tuh. Yé, yén mall, yén minimarket, yén pekan malah ramé. Oh. Semua ulo serem. Banyak serem niki. Ajahang sampun ring sétra niki. Oh, sing tekan warna lapah ngono. Nah, itu. Biasane wénten suara-suara tuh. Jo. Tiang menak jegég uli joh biasane tepuk tiang. Oh, alih-alih kan, to? Alih-alih, alih-alih. Terus, terus. Kéné. Ampun, ya, ci lega nih, yang nia ci kuat. Ah, di Cina oleh tuh. Ya, tuh, nih, Ratu. Betara sing san madonang pican apa, pican sene, Bu. Yén anak séhat to, takéné ibu-ibu ané madué oka alit to. Hah? Yén anak séhat to bertambah umur, bertambah berat. Hah? Né raga kéngkén kéné né. Kéngkén. Cara semaga sing nyak kemang sing siéh. Priret. Dong jeroné kadén mbok gedé ukutné, oh. Oh, gawat ki, Bu. Yén yang to karena bidan. Hah? Di tugas ngayah dang ini. Tugas ngayah di den sumagané. Oi, tawang. Hah? Apa né orang nyesep? Karbit. Dadéné kéné masih sing ngandung-ngandung kena ke tegah, awak sing negahan. Oh, karbit sesep énten. Oh. Bénjang kala karbit sesep. Oh, dadi, dadi. Cocok. Sing ngerubuk bungut. Oh, cang arep kanggo lokeng batis né uwé langus. Il. Nah, itu dia. Ada cing lah ini dongkang. Mbok, minab karena hujan-hujan nih. Engkel. Pakaian matah gedé, blus. Blus, dadi antri jadi. Pokoknya aku menang tuh. Muani lo tiros ke jagat. Lepian bungut. Woi, woi, iki maksudnya, hah? Iki maksudnya. Percis caro jero ketut. Woi. Cara curut. Yén mau jalan kracat crucut, kemo mai nguro entut. Sing ada rahayu. Yén sing nyang nut UGD. Yén sing nyang nut UGD. Ayo, ayo, ayo. Si cegek ini cang cek. Cang ani dauh anu. Kencang ani danginan kanggo maksud. Dauh danginan. Jadi, ci caru asane ngangsung-ngangsungan. Artinya. Weh, dong ada danginan, es bayar, Bang. Cinta memaksa lah. Itu, hah? Pang tawang ci. Oke. Pidan cang nu menyang, jak mémén cange yo dadi pragina. Cang, cang ingetang, Bli. Agas né dadi pragina. Oh, ya, Agas. Dugas, oh, dugas né dadi pragina. Nggih. Cang cenik negang sira. Nah, pokoke anak niku dia ada anak ngigel ngaba sapu. Cang ngigel ngaba sapu. Mentul kepes, kepes. Ye. Luas ijo ngaba ember. Ya ngelaku renang kita ada kebakaran elan telah umai. Si cepot masih tuh kena dasar aja. Lakar mangkén kosian gabres. Wah, ini malah sing ngerti seni. Nah, ada cerita sawang. Ya, iku harus kéné, pada orang Lando. Oh, rayu, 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 rayu. Rayu, rayu. Oh, rayun, koné rayun. Rayu. Rayu, nang layah ki pasangnya. Rayu, rayu. Swastiastu, Aji. Ampun usan niki, Ji. Ampun. Wéh, nggih, Nas, nuwun. Nggih, napi menu, Ji? Wénten saté, wénten lawar, Bali sama mungkin Indonesia. Ten diet berarti, Ji, ya? Ah. Ten diet mungkin. Lupa mungkin. Rayu, rayu. Swastiastu, Pak Dé. Nggih. Adi akéh kénten ngambil, Pak Dé. Iya, biasa kelaparan itu. Oke. Jangan is debong. Namanya is ares. Is ares, yes. Nah. Liusannya, Mak. Jangan anggap dapur sendiri. Anggap dapur sendiri. Prasmanan, prasmanan. Iya. Ya. Bisa dipilih-pilih sendiri. Nggih, semeton, hari ini kita nunas habis ngayah. Akéh masih, Pak Dé. Lonyot Suputra. Benar. Misi Lonyot. Benar. Cigempel. Nggih. Titiang Nyoman Mahaputra, témér gitu lo belek pecok di tukad. Témér itu mesti Mahaputra. Kalau kenalkan, Patih, tas kada mau ganteng. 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 Ganteng, sih. Terus, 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 terus. Napi? Wih. Sing ada hujan, metu ya udah luar. Nika wasta hujan. Yén adéng-adéng tadi hujan. Walungu. Setan ada ulun. Inggih ring dija rerang titiang saih Palungguh Cokor I Gusti. Apa dari wus amarangsuk katen kanang raja busana kadi sangat bokaton. Bel. Yén disuwun dané ngarangsuk busana, ijo to. Orlando. Bel, bel, bel. Saya ganti pemedal itu. Titiang siaga Palungguh Cokor I Gusti. Duh kapan titiang purun ring Palungguh Cokor. Guna siaga ri sapamargan Palungguh Cokor I Gusti. Ya, Dok. Cimet mata sangat. Ya. Wéh, Walunata, Nyai. Nyai. Agung dosa kurang pati ati mantu mati-mati. Wéh, saja. Liu dosane ngamatiang-ngamatiang lemo sing madosa. Pati sampe sing. Mit yang pada masih. Ada aja macam. Yen kadang patih aja lu aja kita kadang. Tangin bangunan dumun itu. Hei. Wah. Wah. Hei. Ajak, ajak main aja, aja. Yes. Tegak, tegak, kan, aduh. Masih mampu jam 3 iki. Jam langsung lunas. Tebak, tebak ya. Lunas. Inggih, tiang matur majeng ring Ida Dané sareng sami. Apa kerasa gitu? Hei, apa kerasa? Sehat, Pak? Sehat. Ratu, gimana tanggapan Bapak setelah anu nyiatin rangda? Ya, beginilah. Namanya juga rangda. Apa pun jenisnya, rangda. Apalagi rangda di rumah itu udah luar biasa. Pandung tiang ijo niki. Ijo pandung tuh. Selamat malam, Dadak Wong TV, semeton ini. Bagaimana tanggapan Bapak setelah anu, Pak, nempak rangda, Pak? Setelah ini rasanya sekarang baru ini terjunnya, apa namanya, raja hujan anginnya sekarang jadi patihnya ininya. Bapak terlalu ganas ini, Pak. Iya. Terlalu ganas. Terlalu ganas. Ini pengabih Bapak. Ya, ini pengabih saya ini. Jalannya saja begini, Pak. Iya. Berarti anu tadi Bapak terlihat sangat dahsyat tadi. Dahsyat ya? Dahsyat sekali. Kalau saya merasa itu, ya. Kalau saya jadi rangda, anu, bakat cengelin Bapak. Benar, Pak.